Sai huhatahon do Tuhanku, sai masihol rohangki. Sihol roha ni Tuhanku, songon na nidokna i. Sai mardongan olob-olob, huria manatop Ho. Maranatha, ro Ho Tuhan, amen saribuan. tondi songon parbue ni tangiangnami sian angka punguan, songon i nang sian hurianta. Didok natuatua, ndang sungkot pulung, ndang so sangkot padia, ndang sungkot tuhu, ala sibahenon na so sadia. Tuhanta ma na mamasumasu marlipat ganda, las ni roha ma ari na tiur jaloonmuna, jaloon ni pomparanmu amang, jaloon ni angka pahompum, angka gellengmu, di luat na dao songon i nang di huta on tu angka tingki na naeng ro on. Songon i ma na boi pasahatonnami, amang parmusiknami, naeng pasahatonnami ma parbue ni tangiangnami, baen damang ma na marpardongan tusi. Pasupasu hami, o Tuhan, sai sehat hami. Sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu hami. Di portibi on, Tuhan, monang maralo dosa. Ro do hami hulahulamuna sian bona ni ari Silitonga, i ma di parsaurmatuaon ni namborunami na huhaholongina hami on. Jadi, nunga pinaihutihut mulai sian nantoari di acara pangapoton dohot pangompoon. Namborunami on nunga tirtir maranak dohot marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat tu na marnini. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, raja nami. Nang marnini dope. Ia, tema. Jadi, las sian rohanami di panggongkonmuna, di sude hulahulamuna, dipatuduhon hamu do holong ni rohamuna i di na marhulahula. Jadi, asa dapot ma tutu songon nidok ni sijolojolo tubu. Balintang pagabe ma na tinabotaboan. Arimu do saluhutna gabe, ala tangkas do huparrohahon hami hamu saluhutna dison angka na marhahamaranggi, mariboto dohot sude udur sakeluarga. Sai tongtong ma tong Amanta Debata manggohi pasupasuna di. Emma tutu. Pinantikhon sian hami bona ni ari Silitonga. Tolu ma. Jadi di na mangaturhon on, pinasahat ma tu hamu amangborunami. Gabe, gabe. Mauliate. Sian na mulai di pangarapotan sahat ma tong tu parpompa ni dainang on, nangkaning manang nantoari. Ro ma hami di partuat on, i ma di pargok ni mata ni ari on. Di siala ni i, songon nangkaning di haroronami, bubuannami, songon eme na marlundu. Asa dohonon ma tong songon nidokkon ni situatua. Eme ni sitambatua ma tong parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do tong silean tua. Horas ma nang hamuna saluhutna marga Simamora. Emma tutu. Suang songon i nangkin tong adong diboan hami songon boras pir. Pir ma tong pongki, bahulbahul ma tong pansalongan. Pir ma tong tondimuna, lujuluju ma tong angka pangomoan. Emma tutu. Di siala ni i do amangboru, ro ma hami songon hula bona tulang Sigalingging. Sian dos ni rohanta dohot sian las ni rohanta na lam mangadopi di parsaurmatua ni namboru on, tolu ma na laho sipatupaonnami ulos tu hamuna. Na parjolo, sada ma i apala tu pinompar ni namborunami boru Galingging. Ingkon sada ma tusi. Ala i do bona tulang. Gabe. Molo ndang ro nasida pinomparna, ndang ro pinomparna tu pahompu. Hulahula naposo marga Sitio. Hulahula naposo na marhahamaranggi marga Sitio. Ima na marbonsir ma i na marsaur matua hape namborunami kan tabaru-baru di bagas tingki on. Jadi dison, nung dos ni rohanta nung ro hamu tu bagasnami, sipatupaonnami ulos tolu lembar ma. Gabe, gabe. Saluhutna i, sada ma annon tu ibotonami, tu laenami, ima Ama Desla, dua nai hamu ma mangaturhon. Gabe, gabe. Jadi dohonon ma i. Sada ma tanda pertama, amangboru, pasupasu. Ima tutu. Situmorang. Jongjong i ma na patuduhon na saulaon jala na marhabot ni roha apala di bagasan tingki on, i ma naung parjolo dialap Tuhanta Debata, i ma ibotonami Ompung Halason Boru na tahaholongi on. Dison ro do hami sian hulahula na marhahamaranggi marga Silaban. Jala nangkin songon digokkon dohot dijoujoumuna i, adong do diboan hami, i ma songon boras pirtondi dohot eme. Eme na marlundu, marlundu ma tutu hagabeon, marlundu hasangapon, marlundu nang hamoraon tu joloan ni ari on, tu saluhutna pomparan amangborunami tu joloan ni ari on. Songon sijolojolo tubu ma mandokkon, eme sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do silehon tua, sude ma hamuna diparorot. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, nunga sahat tutu di acara saur matua ni iboto na tahaholongi on, sahat ma hita tu parhorasan, sahat ma nang tu panggabean. Emma tutu. Songon husip-husip jala hombar tu acara na marria raja na bodari, adong do diboan hami i ma tolu lembar ulos. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di punguanta di bagasan tingki on. Nga dibaen hamu dainang na burju on, marantaran na bidang, marloloan na bolon. Ro do hami sian hulahulamuna, hulahula na marhahamaranggi Situmorang margana. Dibaen i di hamu amangboru, sude pomparanmu di bagasan tingki on. Di hamu na marhahamaranggi, dohononnami ma songon hata ni situatua: Palintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe dibereng hami, ala tangkas do hamu masipaolooloan. Emma tutu. Dibaen hamu marantaran na bidang, marlubuan na godang inanta na burju on. Pos do rohanami marhitehite tangiangnami tu adopan ni Tuhanta. Anggiat diloposhon ma angka na uli, angka na denggan tu sude pomparan ni dainang na burju on. I ma pangidoannami sian hami, rohamuna di bagasan tingki on. Diboan hami do i ma ulos sitorop rambu. Anggiat marhite ulaonta di bagasan tingki on, lam toropna pomparanmu amangboru tu joloan ni ari on, tumpakon ni Tuhanta na martua Debata. Dipatupa hami do adong tolu lembar. Marpangidoan ma hami songon hahadoli. Siburian, Siburian. Tu alaman na bolak pangantaran ni anak, pangantaran ni boru. Huboan hami do nangkin di hamu raja ni boru parbue pir. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna boru nami. Lujuluju ma tong nang pangomoan. Emma tutu. Na marmula ma i raja ni boru sian eme siriburribur. Asa eme ni sitambatuon ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata silehon tuas saluhutna ma hita diparorot. Emma tutu. Asi roha ni Tuhan torop maribur ma tong pomparanmuna tu joloan. Emma tutu raja. Di angka parsikola dilehon Tuhanta hapistaron. Di angka na metmet iburribur magodang. Emma tutu. Di angka na mangalului parkarejoan asi roha ni Tuhan. Dipatuluhon tong panjampalan na lomak. Ia tu bolon tutu dapotan papaga na lomak, tu toruan dapot mual na tio. Marhite parbue pir na huboan hami raja ni boru. Molo naeng panganonmuna pe tutu ise pamurungas ma i tu daging, pargogo ma i tu pamatangmuna. Molo naeng sangihononmuna gabe tung na niulamuna sinur pahanpahanonmuna. Marlipat ganda parbuena sibuatonmuna. Raja ni hami na mardongan tubu, raja ni boru nami, bere dohot ibebere, i ma di pasaur matua ni namboru on. Di hamuna saur matua do raja nami. Saur matua. Saur matua, gabe. Di hamuna pinompar ni namboru on naung saur matua on. Adong do hata ni natuatua mandok, bolo parborhaton natuatua inna, di pudi ni ari do siberengon. Alani i di hamuna angka laengku dohot ibotongku ate. Asa sada rohamuna, dos rohamuna di na paborhathon namboru on. Dison adong dope amangboru on na laho siparrohahonmuna tu joloan ni ari on. Adong hata ni natuatua mandok, inaba hau toras bahen tiang, isopo di balian. Halak na burju ma na marnatoras, pos rohamuna ingkon dapotan parsaulian. Alani i ingkon hamu patik palimuhon i ate. Asa martambatamba angka pasupasu na laho pasahaton ni Debata tu hamuna saluhutna pinompar ni namboru naung jumolo saur matua on. Amangboru, songon na tahatai na ro hamu tu bagas nami, adong do huboan hami ulos dalan nami laho pasahathon adat tu hamuna raja ni pamoruon nami tolu bulung. Boha amangboru? Tasangkut bulung yang tasangkut di dalam badia. Da suda adat do uhum, nang pe paberu ni tangan nami raja nami so sadia. Somba golang-golang pangarahutna. Otik so sadia raja nami, somba nami maradu hamu sude hulahula nami. Tuhanta ma na mamboan pasupasuna. Sude golang raja nami. Nami baen hamu ma gondang na hombar tusi. Ya, nanti usaha raja nami. Makanya usaha bisa. Oke. Iya, masuk, masuk raja nami. Ikut kamu ma, ikut kamu ma. Kami ma. Iya, nanti usaha raja nami. Pahompu, pahompu. Pahompu. Selaku protokol. Partingkian on pinasahat ma tu tulang Lumban Gaol dohot hulahula naposo Lumban Gaol. Iya. Dua haroroan sarupa do. Ampa paga tu dolok, ampa paga tu toruan. Hami do na sogot, hami do haduan. Ima tutu. Sian ginjang sahat tu toru, tongtong do Lumban Gaol. Jadi, dison, ro do hami mamboan adat tu hamu saluhutna pinompar ni ibotonami na saur matua on. Marhite ulos holong na patuduhon holong ni rohanami tu hamu. Anggiat ma dirahut holong na sian Tuhanta di hamuna saluhutna pomparan ni ibotonami na saur matua on. Ima tutu. Songon i ma nang holongnami tu hamuna raja ni ianakhonnami. Ima tutu, tulang. Jadi sian hami horong ni tulang, huboan hami ulos 14. Onom pinompar ni ibotonami, opat boru, dua baoa. Amangboru di pandohanmuna i, rade ma hami disi. Amang na malo nami. Gabe, amang, gabe. Dison hami rombongan ni tulang dohot hulahula naposo Lumban Gaol pasahat ulos tu pomparan ni ibotonami on. Molo boi, molo boi, iboto hamu, Sitoga Marbuni ma. Lihat tuh sehari tulang, baru beta pacaran. Tio, padao ma tu hasahatan. Songon i ma. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma. Horas ma, horas ma, horas ma. Horas. Mauliate ma di hamu tulang nami Lumban Gaol. Partingkian on hupasahat hami ma tu hulahula nami raja i Panjaitan dohot tulang rorobot nami raja i Sitorus. Ro ma hamu raja nami. Hulahula naposo ate, ro ma hita tuson. Parjolo talianhon ma jo, baru ro hamu manjalo ate, dijalianhon hami ma jo sahali. Sipasahaton nami sian dolok ni rohanta do i. Lahe dohot hamu angka amangboru. Tolu ma na laho sipasahaton nami ulos siganjang rambu tu hamuna pomparan ni bere nami on. Pardalananna tarsongon on ma. Hulahula. Parjolo tu amangboru niba dison. Molo ahu amangboru, tarsonggot do rohangku sasintongna di parlao ni namborungku. Hurimang-rimangi mulai magodang ahu marroha sahat tu sadari on. Songon dok ni hata Batak, boru do hamu molo di partondi, alai anak do hamu molo di angka pambahenan. Tu hami keluarga Panjaitan, songon hula-hulamu, dung borhat na borungkon, ise ma muse na pature-turehon di angka ulaon ni adat di keluarga nami na rohangku do. Alai pos do rohangku. Hupatupa hami ma dison di hamu raja ni boru. Sude ma tubu ni namboru nami on onom. Gabe raja nami. Sada ma muse pahompu sian anak mewakili. Pitu. Sada mewakili pahompu sian boru. Ualu. Tu apala anggi ni amangboru nami on. Sia. Sada. Tu apala iboto ni amangboru nami on tolu. 12. Tu sahalak mewakili bapa na marhahamaranggi ni amangboru nami on. 13 nama tu. 13. Haleluya. Sonai tu paniroi songon di ulaon ni amangboru nami on. 14. Gabe raja nami, asa tangkas tolong salai. Hamu do raja kudang au. Oh. Asa hupasahat hami holong ni roha nami tu angka gomparan ni. Oh, parjolo nangkin hulahula naposo. Baen ma na hupartusi i ma gondang hulahulana, sahat ma i tu gondang liatliatna. antong hulahula nang sijamaon ni tangan na so sadia. Alani i raja nami, las ma rohamuna. Songon i ma pandohan nami raja nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Gabe ma hami na manjalo, martua marsangap ma hamu antong amangboru nami angka na mangalean. Emma tutu raja nami. On pe amangboru, jalo hasahatan i na manjalo nami ra i do waktu te. Papungu nami ma. Olo, atur raja i ma. Nami ma. Nami ma, asa muli, asa punguanmuna ma i annon, asa hot marpanganon jabu di dolok na tuatua. Asa horbas tu tanduk ma i antong parsisapang na ualu. Manggagat ma di balian di bara mangalualu. Asa pasu gabe pasu horas na pinasahat ni saluhut angka hulahulamuna dohot na mangkaholongi hamuna. Ampu ma i antong di ampuanmu, buhuk di simanjujungmu, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Asa tutu, tutu nidok ni anduhur, tio, tio nidok ni loti. Hata pasu gabe pasu horas na pinasahat ni angka raja dohot inanta soripada, sude na mangkaholongi hamu, sai unang ma muba, jala sitongka ma i antong gabe mose. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tinogu tu bontean. Nunga sahat taulahon angka adat parsarumatuaon ni namboru nami on. Asi ma roha ni Tuhanta antong di hita angka na masihaholongan, dipasahat ma i tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. On pe ahu hamu ma hata na uli na denggan i amangboru. Pasahat hami. Adat hombar tu sihabatahon i, i ma di partuat ni inong na huhaholongi hami on. Mardalan do i antong denggan marhite pasupasu ni Tuhanta. Jadi mauliate ma hupasahat hami tu hamu hulahula nami, tulang nami, saluhut dongan sahuta, suang songon i pangula ni huria, nang sude tahe na marholong ni roha tu hami. Di bagas ombas on dipatudu hamu do i amang inang holong ni rohamuna i di na mangulahon adat saur matua di partuat ni inong na huhaholongi hami on. Ndang tarbalos hami amang anggo sian pambahenan. Ba tung di tangiang nami ma huboan hami i. Asa Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Dipasupasu ma hamu saluhutna, suang songon i ma hami hasuhuton dohot boru. Songon i ma hata mauliate sian hami. Boti ma. Tutu, hata na uli, hata na mora, hata na ringgas sian hulahula nami Raja Panjaitan. Asa didok na tuatua, asa horbo sitingko tanduk, sisampang na ualu, parbutuha mangalili, parmata malualu, di balian ma i manggagat, di bara marngalualu. Hata gabe, hata mora, hata pasu naung pinasahatmu raja nami, suang songon i angka na marholong ni roha, sai unang ma muba, unang ma mose. Asa harbangan ma dalan tu huta, bala tungkatna tu jabu. Hata gabe, hata mora, hata pasu naung pinasahat ni raja i. Sai unang ma muba, tongka ma anggo na mose. Emma tutu. Asa sahat solu tinogu tu bontean. Nunga sahat taulahon adat parsaurmatuaon ni hahanami dison. Saluhutna ma i tong, sahat tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma raja nami hata pangampuon sian hami, ianakkonmu. Mauliate ma. Saonari hupasahat hami ma tu hamu. Nunga siangkangan, boru nami siangkangan. Terus, terus. Ujungkon ulaon partuaon ni Ompu Halashon Boru sadari on. Hujaha ma sian Parjamita bindu 2 ayat 11. Alai dung hubereng saluhut pambahenanku, angka na binahen ni tanganku, ro di hangaluton angka na hutaon laho paulihon. Ida ma, laho salpu do saluhutna. Jala mangeahi alogo sambing ahu disi. Ndang adong hape na hot anggo di hasiangan on. I ma sahatna. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot. Olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tatutup ma. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Adi matupa do haluaonku marhite Jesus Anakna i. Dari sana, dari tadi, yang kita makan tadi. Dari yang Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Bereng, napas sebelah nih. Bereng kamu, udah, udah. Bereng, gua bereng. Cangkul gua. Tukang ikan ada, Bro. Ada, sendok, Nang. Sonang ma modom ho na martua i na maradian sian ulaon i. boru Panjaitan, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem. Paima ro ari parpudi. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon pansesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Holong ni roha ni Debata ma dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hamu. Amen. Pasahat hami ma mandabu tano tu hita keluarga. Hulehon ma tingki tu paidua ni suhut. Molo adong naeng pasahat hata huhuasi. Mauliate ma di Tuhanta. Na huparsangapi hami amanta pendeta, na huparsangapi hami do angka ketua-ketua jemaat. Tarlumobi na huparsangapi hami amanami do inanami. Di naung simpul tapataruhon tu paradian parsangapan ni inanami. Molo tung pe Gantian, gantian. Kami angka na uli, angka na denggan i, angka raja nami Tuhan. Sian dia masih roha ni Tuhan.